pembegi. Ue, ban bergehe kurang pembegiku e nina. E maka rende pe kam kari empetlah ban nina nde bangku. Ras selamat Hari Raya Idul Fitri ban banta kerina. Kue nyamana kue. Kam dego pandu? Balosam. Lupa la terlupaken, enggo mbagesa ateku keleng nandangi kena. Ola gia min ndai si kita jumpa, labo bagena seh kersuina pusuh ku baba. Si ngenen kal kita tapi la banci ersada. Kusungkuni si meteh wari ras si nina kita rade embun. Sungkunindu bibi bengkila, la kita arus ersada nina. Kena kalak terpandang, aku cit pe labo pundang. Kena kalak mehaga, aku mama Karo kalak masera. Senyum min kam sitik. Ola kate nemu gogo, enda sangana meriah-riah e. Uga muas ka kam ban go berena kuah guange. Mis kidah dilat-dilat idu bibirndu e. Panas, panas, nina. Ola gia min ndai si kita jumpa, labo bagenda seh kersuina pusuh ku baba. Si ngenen kal kita tapi la banci ersada. Kusungkuni si meteh wari ras si nina kita rade embun. Sungkunindu bibi bengkila, la kita arus ersada nina. Kena kalak terpandang, aku cit pe labo pundang. Guai enggo mengkus, ndi? Aku mengkuda. Selamat malam man banta kerina. Selamat Hari Raya Idul Fitri. Minal aidin wal faizin, maaf lahir dan batin. Semoga tambah rezekindu jenda nari terus ku pudi. Sekalenda idahndu melala tanda gambar je. Gambar kepala desa ras gambar Abang Ruben Tarigan. Tes. Acara kai kin e maka ban bage gambar-gambar molah-olah lengket-lengket kerina? Acara minal aidin wal faizin petandaken Pak Kepala Desa. Mana Bapak Kepala Desa? Ini yang putih bajunya digambar. Oh, si bali ras Amit Kemacan e? Uwe, apa Sembiring si lanai erselopah? Kubang. Eh, si pula banjir selopah dir Kubang. Elit kaki lah je gelar abangku e. Datang hasil bulang-bulang e gambarku. Hah? Gambarku. Gua kak lu kira-kira pas nge. Cuping ne bikin lepas e. Ai la seri. Woi, mei. Ugahan gajah, bentar. Bage. Enggau? Iya, enggau. Lagu kai ndai, Mang Uda? Ulihi dage. Ulihi dage. Anggap saja Tigan aku bupati, gelah senang kal pagi mama ras mami. Katakenndu aku tugas i luar negeri, usurku idah kelinci. Berarti kam e Bupati Kerangen. Aku la Bupati Deli Serdang. Ja. La Bupati Langkat, la Bupati Karo. Luar negeri. Hebat ka e. I ja kin luar negeri e, kami la teh kami e. Ai, are. Luar negeri e bas ukum mardingding. Pernangenen. Pamah. Luar negeri kerina e. Kam Bupati. Dua si negeri, negeri Guguk tah negeri Suah apa ya teku. Jadi imbau kita melala. Imbau. Imbau kelinci. Cocok. Imbau si manjakanndu. Iya, Bupati. Bage pe pepagi la ia senang. Katakenndu aku kene kapal terbang. Jem darat nusur. Tah ndokin pesawat tanah, tah ku Polonia kam. Parkir pagi arah jahe em pesawat si kukeneki e. Lit je suratna pas babau labah nimis. Arah pesawat ndai, arah, arah jahe kari ia, oh, je parkir. Wala kena pak dinding. Wah, lit suratna mis pas dinding nai kuban. Uga banna suratna je. Terung mulana. Adi kalak Karo enda kam bage. Kalak enda kam tulisina. La galuh mulana. La terung mulana, terung sambal suka galuh nadai. Ais, terung. Oh. Adi kutantang ngeri, kan dalam surat ia, kereta lembuna, lit. Ai, gua kaban aja. Ai, perik-perikna. Kereta lembuna, lit. Ngeri. Uga bana merekna kereta lembu e. Lintas Sumatera. Lintas Sumatera. Aku ya. Mejuah-juah perkibat bandu laguna sayang. Ula kam lupa kari salihna kuare-are. Sirang ndai kita Tigan ndarami modal aku lebe. Mbera tertukur pagi kacamata, si bali ras kacamata mama. Siapa ai? Kacamata mama. Kacamata mama ndai si jarang pakena ndai. Ah, ndai la man tukuren adi nggo ceda-ceda. Aku pernah dendu ras kami ketiga Juhar ras mama udah ndai. Bego ka. Kubonceng ia lebe. Setiga tanandangi losa. Erdalin kayo ke. Mani tel memang udah nengti nari. Naka. Uwe. Keliling losa tah telu kali ya. Ling idah sanak kalak e mejile ke. Rangkem neram. Kue emang udah dikugugup aku enak ni. Tagangi anak kalak gugup. Penjara lah. Masuklah sel. Gardang gardong, darah-darah roro berkah. Katakenndu bagi aku kene kapal terbang. Katakenndu teraikna teraik panjang. E maka aku jarang pulang. Mejuah-juah perkibat bandu laguna sayang. Ula kam lupa kari salihna ku anak Medan. Sirang ndai kita Tiga-tiga ndarami modal aku lebe. Berat tertukur pagi kacamata, si bali ras kacamata mami. Kupala-palai pagi tigan ngelupaken kena. Tes. E gia, gambar Abang Ruben Tarigan Elit kuidah je. Jelmana apai, lenga reh, lenga, lenga. Pas klereh ia. Woi. Adi nggo reh kari enggo kal beres kari banna. Gua pe kari uang mindum demis kari berekenna. La kari reh, ntah apai ka je wakil nari. Ndari sonari, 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 i bas pusuhku ibanndu suari berngi. Enda terdaram, terdaram, terdaram aku, ndarami kena Karo mama Karona. Ndarami kena Karo mama Karona. Ndari sonari, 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 i bas pusuhku ibanndu suari berngi. Enda terdaram, terdaram, terdaram aku, ndarami kena Karo mama Karongku. Ndarami kena Karo mama Karona. La niangkahndu turang, uga ukurku bandu. La gejapkenndu sayang, uga hulina ukurku. Lasam kerina lagu kundubi, perbahan kena la sampang juri. Bage gia ola kal min atendu mora, la terulihi tigan nande tiganndu. La terulihi Ginting bere Gintingna. Ndari sonari, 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 i bas pusuhku ibanndu suari berngi. Enda terdaram, terdaram, terdaram aku, ndarami kena Karo mama Karongku. Ndarami kena Karo mama Karona. Aku. Yeay. Enda sedekah puasa enda ndai, bida nomor galangna kami duana. Puasa. Kubayangkan bila nande tigan datang, kupeluk bahagia kandaku. Kuserahkan seluruh hidupku menjadi penjaga hatimu. Kena, kena nge ateku ngena tigan. Kena, kena, kena nge ateku jadi. Ola kal pagi mama Karondu tadi. Nande tigan ateku ngena. Kena, kena nge ateku ngena kin. Kena kin nge maka malemna. Ola kal pagi eri Ginting tading, nande tigan ateku ngena. Are, are, are. Enggo kudas anggota PDIP, Bi. PDI Perjuangan. Oh, ya, didilaki lah, idano, mis tadingken aku. Mis ngen. Adi sada lo bandu pulah. Allahu Akbar. Sehat kam, Bapak, sehat. Padit-padit kam beruh, tambe-tambe indah. Calon Wakil Bupati Deli Serdang. Semoga berhasil, Bapak, kami tetap berdoa siang dan malam. Apa gente nanti? Lah. Taruna Dawar caip bagi kami. Enam calon wakil bupati, calon Pak Ruben itu. Enda calon wakil kuka enda. Ada calon Pak Ruben. Enda calon wakilku, Pak Kepala Desa, calon anggota DPRD Deli Serdang. Aku calon anggota DPRD pokok manggaku. Enda. Rumah sakit jiwa ketana. Uai. Uai. Harus diamati. Aku pe harus kemahaman bangku. Uai. Uai, kami si ngernakan demi beru Tarigan. Medanu ndai aku pede gambar kerbau ndai aku ningen. Maka merenda man mis kerbauna. Iya. Dikasihnya tadi makanan kita kan, kita kan kerbau. Kerbau. Ayo, kan kerbau. PDIP. PDIP. Ya, PDI Perjuangan. Mentar. Mentar uncumna, inget do. Dua. Megara pe matana, bas babahna tetap mentar. Berarti jernih. Jernih. Kai pe si pedarat dan jernih. Apa di dalam itu di muncung? Putih. Oe. Mejile. Kan tunggu calon bupati, cakap calon wakil bupati ya, nama. Mis. Ora kamu tengah seganteng. Nah. Kalimbubu. Tah lit ka kari penambah. Baca kaka lit ka teruh pinggan. Lit ka kam. Timailah. Tenang kam sekali ya. Sekali roh ke. Teruskan. Kena, kena nge ateku ngena tigan. Kena, kena, kena nge nomor satuna. Ola kal pagi bere Ginting du tading. Nande tigan maka malemna. Yeay. Are, are, are. Are, are, are. Sare, are, are. Are, are, are. Si kuda si ndai pe Beru Magdalena beru Ginting di ulak datan ndendu. Pe calon kang. Calon, calon kai? Calon ndeharangku. Calon Lukrina. Salah. Ise kenca dah nadi beruku calonna. Adi panitia bas pergi nene pernah kena penyanyi ku jenda. Hebat. Idah nu penyanyi dangdut. Ada. Penyanyi pop, datuk muda, penyanyi nduru. Si ngendeken nduru. Nduru, si ngendeken nduru. Nah, likang Sri Dewi. Weh. Ola kam saksi. Likang Kak Pe Magdalena, Veronica. Veronica. Susi, Susi, Susi. Weh. Sony. Weh. Nini. Badut, badut, beli badut. Kam. Sare, are, are. Tama kemalemna. Dari jauh kapalku datang, bawa bendera setengah tiang. Dari jauh Mama Karo datang, hanya untuk tigan seorang. Are, are, are. Are, are, are. Tigan nande tiganna. Kama kamaluna. Ata. Tenang kita, udan e lo banci meder.